Awe nos ta bay tin nos campeonato di prome aniversario di Synergy Volleyball Aruba. Nos tin basta mucha, muchanan yong. Esun mas yong tin ocho aña cu y nos ta bay te cu 60 aña pa yama asina. By the way, nos tin un team di masters tambe cu ta train tur djabierna. Esey nos a caba di cuminsa cune. Ta un academia cu ta kere hopi den development di nos muchanan. Nos tin un coach cu ta dedica na e team, cu ta traha full time pa e fundacion, pa asina por maneha full e programa cu nos tin. Locual cu Synergy ta para pe ta disciplina, husticia, nos yama asina, dus ningun inhusticia contra muchanan, fair play, siña nan cu nos no ta settle pa mediocridad. Nos ta settle pa cada un di nan produci atleta na nan nivel. Awe, por cierto, nos ta bay tin des un campeonato interno cu nos muchanan ta bay hunga contra nos mesun muchanan. Nos tin un total di ocho team cu ta bay hunga contra otro. Tin di nan pa nan ta prome bia cu nan ta hunga y tin di parti nan cu ya hunga varios campeonato caba. Volleyball ta un deporte basta. Bo sa mi ke duna e nomber ei, pero ta un deporte basta compleho. Dicon? Mester tin hopi teamwork. Ke si bo wak fe awoki nos ta cuminsa siña muchanan cu nan mester coopera cu otro, nan tin cu pasa e bala pa otro, e no ta un individual sport. E ta un sport cu nos ta hunga hunto, tur mucha hunto, ok? Y tambe nos ta mustra nan e esencia di team play. Anto hopi nan ta bisa si, pero meneer, ki boso ke men cu team play? Wel, team play ta cu bo mester yega. Pa nos cuminsa hunga, mester tin por lo menos 7 pa 8 mucha pa nan por cuminsa hunga. Seis den cancha, dos pafo di cancha como reserva. Pero si nan no yega, si nan no yega training, nos no train hunto tur tempo pa prepara pa un campeonato, ora no tin team play. Volleyball un tempo ta hopi grandi na Aruba, cu tin por lo menos un 20 plus team. Pero nos a ripara cu esaki a cay basta. Awor aki mi ta comprende tin of 7, 8 teams so, cu no ta suficiente. Pero mi ta kere esey tambe ta hopi bia falta di vision di dirigentenan, falta di seriedad. Anto mi ta kere esey Synergy Volleyball Aruba ta demostrando cu nos a bin cu organisacion serio, pa cumpli tambe cu tur reglanan, zowel local y internacional, pa asina desaroya atleta. Mi kier gradici sigur tur sponsors nan, cu ta ACCS Aruba, Boss Security tambe y Gasa. Cu ta tres sponsors principal, pero tambe ayudo y contribucion di tur mayornan cu a yuda, tur persona cu a yuda nos awe, tambe pa ta presente.